Le tuni a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, biak Pasian in ah hun pha hong pia in ah, 28na Nunnautang sungah Nipi ni in ah Topa kammal i sim ding Lai Siangtho pawlpi in hong piakte ahi Pilna lian 7 a neu 7 pan 11, Hebrew laikhak a lian 4 a neu 12 pan 13 le Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 10 a neu 17 panin ah 30 sung ahi hi. Hih sungah i et ciangin ah a thupi pen in ah bang mu hiam cih leh Topa Jesu le a mihau khangno tangval khat a kihona ah Topa Jesu kiangah nuntak tawntungna ka ngah nading bang sem ding ka hi hiam ci-in ah a dotna thu le Topa Jesu a dawnna thute diakdiakin ah i kikum nuam hi. I kipan ma-in ah zawng matdan khat gen pak dih ni. Tanglai in ah Africa gam, Asia gam, diakdiakin ah India gam khawng, ei Kawlgam khawng ah zong zawng tam mahmah in ah, tu hun dong mah in ah zawng tam mahmah hi. Zawng in ah lo susia in ah, angkungte zong susia, zawng pen kibeng in ah kiman hi. Ahi zongin ah zawng matzia ding pen hun hun in ah nilan a tuamtuam in ah kizong in ah, bang kimukhia hiam cih leh unggah pen zawng mat a dingin ah a hoih pen hi, thangsiatna a hoih pen hi ci-in ah kimukhia hi ci. Tua unggah pen zawng a khut a tat nading ciang a dawn lam vangsak in ah, tua a tui teng bungkhia in ah, tua sungah mipe i mawngphalte kang in ah namtui sak mahmah in ah, tua a namtui beu pen tua sungah koih ding in ah, tua a bul lam pen taka khau tawh khih ding in ah, singtung ah khih ding ci. Tua pen zawng in ah a pai tak ciangin ah tua a gimnam za ahih manin ah a gimnam a zak ciangin ah tua sungah a khut khum in ah lak sawm in ah, tua a khut pen a i cih ciangin ah tai in ah, a sungate la in ah a khut tum ciangin ah a vang a ta nawn lo. Tua ding in ah a vang pen a neu in ah zawng khut ciahtatna bek vangsak ding ci. Tua hi leh zawng in ah a sungah a khut a khum tak ciangin ah a khut tum kik in ah khut sungah teng tawh a lakhak kik ciangin ah a khut ta nawn lo in ah, tu laitak a kipei laitak in ah ngen khuh in ah tua tawh zawng kiman ziauziau hi ci hi. A matna a ol penpenna pen ama i huaihamna ahi hi. Tua hi leh tuni i lungdamna Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah khangno mihau khat Topa Jesu kiangah hong pai in ah, a khe nuai-ah hong khukdin in ah, Topa aw, nuntak tawntungna ka ngah nadingin ah bang sem ding ka hi hiam ci-in ah Topa Jesu kiangah hong dong hi. Topa Jesu pen sia hoih aw, sia aw ci-in ah, aman ah Topa Jesu pen zahtak mahmah le ama thu a zakholhna teng tawh mipi ulian mahmah in ah ngaihsun in ah, tua tawh pi-et mahmah ahih manin ah Topa Jesu kiangah sia hoih aw ci ngeungau teng in ah hong pai hi. Topa Jesu in ah ngaihsut in ah thu nih ngaihsut kawm dingin ah ama i genna le ama i gamtat zia tawh kimu thei hi. A khatna bang hiam cih leh ngaihsun phot inla, khawl phot inla, ngaihsun phot in. Tua khit ciangin ah Khristian picing suah nadingin ah mi khat i hoihna phatna, mi khat i zahtakna bek etna tawh hi lo zaw in ah a nungta Pasian mahmah en ding hi hang. Tua hi leh eima zang ding hi cih pen Topa Jesu in ah a gennopna a kammal lian a om loh hangin ah kimu hi. Tua khangnopa in ah bang sem ding ka hiam a cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah tua ahih leh thukhamte na zui in, nuntak tawntungna na ngah nadingin ah thukhamte na zui in ci hi. Tua thukhamte zuih nading pen Topa Jesu in ah step khatna in ah ngaihsun hi. Tua ahih manin ah tua khangnopa in ah tua thukhamte, mi na that kei, mi zi mi ta na mawhpih kei, na gu kei in ci a, tua thukham teng pen ka neu a kipanin ah ka zuihsa hi ci-in ah a gen takteh Topa Jesu lungkim in ah lungdam mahmah in ah pakta mahmah ahih manin ah tua hi leh step nihna kahto ni. Nang tuate zui khin na hih leh, tua hi leh hih teng khit ciangin ah step khat ah kal khat suanto lai ni in ah tua na sep ding thu hong gen ning ci hi. Nuntak tawntungna ka ngah nading bang sem ding ka hi hiam ci-a dong ahih manin ah a sep ding thu Topa Jesu in ah gen pah dingin ah hilh pah dingin ah ngaihsun hi. Khatvei ciangin ah pawlpi khat peuh bel a nopna dahna dingin ah ci-a pawlpi khat peuh bel a kikhopna le sehsuah piak ziauna tawh, thukham zuina ciang bek tawh Khristian nuntakna picing kisa in ah, ei kipak kha thei hang a, ahi zongin ah tuni in ah Topa Jesu in ah thukham zuihna sangin ah a picing zaw step om lai hi cih pen tuni Lai Siangtho sung panin ah kimu thei hi. Topa Jesu in ah tua hi leh step nihna ah pai inla itna tawh na sem in. Khristian nuntakna nungzui na suah nadingin ah tu laitak in ah itna picing tak tawh na na sep theih nadingin ah na sep ding kong gen ding hi. Na neih na lam teng khempeuh zuak inla, na ngah sum teng tawh mizawng micimawhte va huh in. Tua khit ciangin ah ka nung hong zui in ci hi. A sep ding thu ah a neihsa teng zuak in ah midangte huh ding, piakkhiatna pia ding, thupha bawl ding cihna hi. Ahi zongin ah tua khangno mipa pen hong pai cil in ah lawp tak a hong pai a, Topa Jesu kiang panin ah nuntak tawntungna thu ngah ding, sep ding khat tei dingin ah tua tawh thukham ka zuihna teng tawh picing pah ding ci-a lawp tak a hong pai ahi hangin ah a neihsa teng zuak in ah midangte piak ding a cih ciangin ah Topa Jesu kiang panin ah maikhing in ah kilehkik hi ci hi. Tua hi leh hih mihaupa in ah a neih a lam teng koi pan ngah a, a neih a lam teng bangci zat hiam? Bang sem in ah, bang bawl in ah, bang thupha bawl hiam cih pen eite in ah thei lo hi hang. Topa Jesu in ah tua pen a neihsa teng pen a khua nei in ah zang in ah tuate tawh midangte huhna pia leh a man taktak Khristian nungzui, Topa Jesu nungzui taktak suak ding hi cih pen Topa Jesu in ah limtakin ah hilhcian nuam hi. Emotion level, ei sungah i lawp pakna le i lawpna le i thangahna pak tawh, Topa Jesu muhnopna pak tawh zuatna ciang picing lo a, a nung a zui dingin ah Topa Jesu in ah hong sam hi cih zong tuni in ah Lai Siangtho sung panin ah i mu hi. Tua khangnopa pen Topa Jesu kammal a zak khit ciangin ah maikhing in ah kilehkik a, a nungzuite le Topa Jesu in a muh tawp dongin tuapa a ciahna gahlet gahlet in ah a muh tawpna a khen khit ciangin ah Topa Jesu in a nungzuite kiangah kihei kik in ah nungzuite lam ngai in ah mihaute vantung gam a lut ding sangin ah saipi khat philbim vang sungah lutsak lehang in ah olzaw ding hi ci-in ah thu hilh hi. Topa Jesu in ah tua mihaupa i hauhna a sang lo hi lo hi. Topa Jesu in ah tua mihaupa a hauh manin ah thupha a pia nuam lo hi lo hi. Ahi zongin ah ama nungzui picing suaksak nuam ahih manin ah kipiakkhiatna, kipumpiakna, neih le lam leitung thu teng khempeuh nusia a, ama nung zuih ngam nadingin ah Topa Jesu in challenge a sengkhawmna ahi. Late 37 a neu 25 sungah bang gen hiam cih leh, Late atpa in ah ka neu lai pan tu ciang dongin ah tua ka ham dongin ah thuman taka a gamta mi khat pen midangte nuai nusia cip in ah a suahna khakte nangawn an kamvak a om khat zong ka mu ngei nai kei hi ci. Topa Jesu in ah hauhna sangin ah thumanna le itna tawh gamtatna deih zaw a, micimawhte le midangte tungah lungsim takpi tawh huhna pen Topa Jesu in ah pakta hi. Tua ahih manin ah hih salan sungah i et tak ciangin ah thuman tak tawh gamtatna le midangte tungah khualna lungsim neihna in ah i tu i ta khang dongin ah hong cimawhsak lo ding hi ci-in ah i mu hi. Hauhna zong i thungetpi khat ahi hi. Ahi zongin ah hauhna le neih le lamte pen ei a dingin ah a lauhuai hong suak thei hi. Hauhna le neih le lamte in ah i lungsim leitung thu bek tawh hong tuamcipsak thei hi. Doctor Johnson in ah bang gen hiam cih leh, kumpi inn nandawh khat en in ah hoih sa mahmah in ah, a khuamte a kipan a inn kizatziate a et khit teh bang gen hiam cih leh, hihte ahi ve, mihing sih ding hong lausak mahmah ci. Tua a hoihnate, tua a manphanate i neih takteh i sih ding zong kilau in ah, i nusiat ding zong kilau in ah kipatau hi ci hi. Neih le lam a dingin ah i lunggulh luat ciang, tuate in ah i ngaihsutna khempeuh vanman bekbek tawh hong guansak hi ci hi. Khatvei lai in ah, gam sungah tuucing in ah a om innkuan khat om in ah, tuate pen gam sungah a tate zong nih le thum pai in ah neu lai in ah gam sung hi lai ciang a, amau tuucing in ah a muh teng ne in, a muh teng ne khawm in ah, amau kiang a hawm le zong a neih teng pia in ah limtak a lengna do in ah tua bangin om hi ci. Tua hi ciangin ah a sawt lo in ah a papi in ah nasep hong ngah in ah khuapi sungah a innkuan un hong kituah uh hi. A innkuan hong kituah tak ciangin ah tua sungah khuapi paizia, khuapi omzia teng mah in hong kalsuan uh ahih manin ah a tawpna ciangin ah a zi in ah bang gen hiam cih leh, i tate khantoh nading le i tate mipil a suah nading khuapi i zuat pen hoih mah hi. Ahi zongin ah lungsim picing taktak a neih theih nading un ah, khuapi a i om sangin ah khuano a i om lai in ah a lungsimte pen hoihzaw hi, ci-in ah gen hi. Bang hiam cih leh a naupangte hong khantoh takteh a deih teng hong om in ah, a deih hong tam in ah, tua khit ciangin ah amau neih sunsunte nangawn zong midangte piak ding hop ding ciangin ah, hih in tua zah man hi ven, hih in tua zah man hi ven, tu laitak bang datsi galan khat in ah, 9000, 10000 man hi ven ci-in ah van man bekbek kituat kituat ahih manin ah a nu pen a lungkim thei mahmah lo hi, ci-in ah gen hi. Tuhun ciangin ah mite nuntak zia, muhziate hong khang semsem ciangin ah, nidang a khualam a i om bangin ah ankhing tuibuk zong, i muh peuhpeuh, lengna peuhpeuh zong kipia nawn lo in ah, khuapi sung nuntak zia tawh kinungta in i khamkhop lian dih an kihuan in ah, i khamval dih zong kikoih khol lo ahih manin ah ankhing cih khawng zong, a kingah nawn lohna mun tam mahmah ta hi. Ahi zongin ah, khawhsa a nete kiangah i pai ciangin ah lengna gilkial khat peuh hong pai leh ci-in ah an khamval ding mi khat mi nih ciang i nek theih ding beek peuhmah khamval a om kei leh ci-in ah khamval ding tawh kihuan thuah tangtang bilbel hi. Tuhun ciangin ah materialism ci-in ah van le nate deihna le van le nate manphatnate in ah i nasepna i lungsim teng tuamcip ahih manin ah i sepna khempeuh ah tua in tua zah man hi ven, tuate tua ci ven le deihna le van man tawh, nasepna khempeuh ah i lungsimte tua bangin ah hong tuamcip ta hi. Tua ahih manin ah neih le lam in ah i lungsim hong kikhel baihsak mahmah hi. Neih le lam i neih takteh, neih le lam hong kicin takteh, nidang a i lungsim puakte sangin ah, kiphatsakna, kihausakna, kiliatsakna lungsimte damdam in ah hong khang thei hi. Tua ahih manin ah zawnna i dan pen kithuak zo a, ahi zongin ah hauhna dan pen kithuak zo lo zawsop thei hi ci-in ah mipilte in a gen uh hi. I lungsim ah kiphatsakna, huaihamna, kiliatsakna cihte hong om takteh, neih le lam hong kicin tak ciangin ah i veng i pam, i u i nau, i Pasian nangawn khat veivei kithusim lo kha, ki-awlmawh lo kha in ah ki-om thei hi. Ahi zongin ah hauhna i cih zong pen i zon ciangah i muh hi a, i ngah ciangah i neih hi a, tua hauhna tungtawnin ah tavuan wuttiya, responsibility ci-in ah sep ding zuih ding tampi om hi. Koi pana ngah a, koi tengah pai ding a, koi ci bangin ah zang ding cih pen limtaka i gel ding thupi mahmah hi. I veng i pam in ah i ngahna le i zatna teng hong theihpih loh hang, vantung a om i Pa in ah i ngahna le i zatnate hong thei a, midangte adingin ah, ahi zongin i itna tawh nasepnate ah i zat ciangin ah hong pia i Pasian pen lungkim mahmah ding hi. Gupkhiatna pen Pasian hong piak hong le song hi a, Pasian a um a muanga a thu a zuite in ah a ngah gupkhiatna ahi. Neih le lam masuanin, pilna siamna masuanin ah gupna kingah zo lo hi. Ahi zongin ah tua gupna i ngah nading a letsong a Pasian in a khawnkhong a hong piak nangawn pen eite in ah i zat siam a, i san siam a, i zuih siam a, i nuntakpih siam ciang bekin ah gupna a kingah ahi hi. Khangno mihaupa kiangah na neihsa teng zuak inla, mizawngte tungah na sum teng va pia in, tua hileh vantungah na hau semsem ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah a gen ciangin ah amah a maimial in ah ciah kik hi. Topa Jesu thugen pen a khial khat zong om lo hi. A man vive hi. Na sum kei hong pia inla, na sum teng inn in ah ban ah koih khawm ni in ah, ahih kei leh kei hong kemsak inla, nang ka nung zui inla ka ta bek hong suak in a ci hileh, tua khangno pan zong a ngaihsutna a tuam khat hi thei ding hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in kei hong pia in ci loin, neikhawm ni zong ci loin ah, midangte phattuam nadingin ah, midangte tungah huhna in pia in a cih ciangin, tua nangawn pen mihaupa in ah lungtu zo lo hi, zui zo lo hi. Thupha bawl nuam lo hi. A neihsa teng ip lahlah hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu nungzui suak zo lo hi. Tu laitakin ah amau kihona teng a zak takteh, tua mihaute vantung gam a tun ding sangin ah phimbil bangah saipi lutsak leng olzaw a cih takteh, Peter te in ah lamdang sa, tua ahih leh kuan gupkhiatna ngah zo ding hiam ci leuleu. Tua gupkhiatna pen Pasian hong piak hi, Topa Jesu in dawng kik hi. Tua ahih leh ko ka u ka nau teng uh, inn le lo teng, sanggam u le nau teng nusia nang nung hong zui a, tua ahih leh ko bang ngah ding? Topa Jesu kiangah a dot takteh, Topa Jesu in ah hih leitungah inn le lo a za za khat, vantungah tawntung nuntakna ngah lo a om lo ding ci-in ah Peter tungah le a nungzuite tungah kamciam hi. Neih le lamte, sum le paite Pasian hong piak dinga thupha hi ci-in ah en zong i ngetngette mah hi. Judah mite in zong amau hun lai-in ah mihaute pen Pasian maipha a ngahte hi. Tua ahih manin ah hih neih le lam kicing a a haute pen mihoih milian hi a, vantung gam zong a tung masate ding hi ci-in ah amau na na ngaihsun hi. Tua ahih manin ah nungzuite in zong mihaute vantung gam tun ni hamsa mahmah hi ci-a Topa Jesu a gen takteh lamdang sa lua hi. Topa Jesu in amau ngaihsutna zong puahpha nuam hi. A haute a liante pen Pasian mai mu ding a, mizawngkhalte, tagahte, gentheite, meigongte in ah Pasian mai mu lo ding cih zong hi lo ahih manin ah Topa Jesu in tua a ngaihsutna limlim uh laisak nuam hi. Topa gupna a ngah dingte pen Topa Jesu cihtakna tawh a nung a zuite hi a, hauhna le pilnate masuanna tawh kingah lo hi ci-in ah Topa Jesu in ah hilh sawnsawn hi. Saint Francis Xavier pen Piantit gam Paris University a professor a sem laitak hi-in ah, ama i yathu pen a mawkmawk hi lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu i kammal ahi Marku Lai Siangtho a lian 8, a neu 36na sungah mi khat in ah leitung khempeuh ngah in ah a kha sihsuah leh bang phattuamna om diam cih kammal a simkhak ciangin ah Topa nungzuih ding lo ngal a manpha dang om lo ci-in ah a nuntakna kipia in ah, tua panin ah missionary hong semin India gam, Malacca, Indonesia, Japan, Ceylon cih khawng ah pai in ah, limtakin ah Pasian thu hong tangko a, mi tampi tak Topa Jesu kiang tun in ah kha tampi tak gumkhia hi. Francis Bacon in ah a genna ah, hauhna pen vanzat hoih khat hi bek a, ahi hangin ah makai hoih hi lo hi. Hauhna bek muanin nei leng Topa nungzui ding hamsa mahmah hi ci hi. Saint Francis Assisi te, Mother Teresa te, misiangthote tampi takin ah leitung neih le lam le min le vangte nusia in ah Topa adingin ah a nuntakna pia in ah Topa a upna le a zahtakna tawh a zuihna hang un ah leitungah mi tampi tak Topa Jesu kiang tunin kha tampi tak gupkhiatna ngahsak uh hi. Misiangtho Paul in ah Timote kiang laikhakna, laikhak masa lian 6 a neu 9 pan 10na sungah a hau nuamte in ah zenna tuamtuam thuak a, duhbuai hamna, vai, a haivai thute ah awkcipin haksatna le siatna tuak lawh hi. Sum duh luatna in ah siatna namkim kipatna hi a, sum deih luatna hangin ah upna pan pialkhia in gimna lungkhamna kithuak lawh hi, ci-in ah thu hilh hi. Tua hi leh hih sum le paite, neih le lam hauhnate thupi lo hiam? Pasian in sang lo hiam? Pasian in sang mah hi, thupi lua hi. i hauh nading min ah thu ngen a nga, mihau khat, mi ci thei zaw deuh khat i khua i tui ah hong om leh amau i nasepna tungtawn in ah sum thalawh nading mun zong om a, tangpi tangta in ah noptuam kisa hi. Khuasung vai gam vai, u le nau sungah muanbel suanbel in hong om in, tangpi tangta ding na hong sem leh tampi tak a dingin ah noptuam mahmah hi. Pawlpi sungah zong piakkhiatnate ahi zongin, sehsuahte ahi zongin, manman in hong kipia in, mihau sumhau nei le lam kicing mi tampi tak hong om leh pawlpi khantoh nading nasepnate ah mazang in ah kidaupai tuam mahmah hi. Tua ahih manin ah ei a nei lo a zawngkhal zaw deuhte in ah a nei zaw deuhte kiangah huhna kingenin, project kisiau in, tua i ngah nading novena kibawl in ah thu kingen tangtang a, i biakinn lam nading, Topa inn puah nading, sisate inn lam nading, mizawng cimawhte huh nading, border lam nading cih zah dongin ah i sep ding i bawl dingte ei kiangah kicing zo mahmah lo ahih manin ah a nei zaw deuh kipawlna tuamtuamte kiangah huhna kingen tangtang hi. A taktak in ah ei kiangah zong mihau om in ah i kisapna peuhpeuh hong huh zo ding mi Pasian in ah mihau nei le lam kicing hong pia leh midang kiangah laikhak in novena bawl liang lo in ah ei le ei kihuh in kipanpih diamdiam leng i pawlpi a ding, i gam i tui a ding nasepna tangzai tuam mahmah ding hi. Ahi zongin ah hih hauhna pen lauhuai mahmah sese hi. Pasian upna, Pasian gam tun nadingin ah hih hauhna le hih vangliatnate, iplahna le deihnate in ah hong khaktan pahpah thei ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah mihaute vantung gam tun ding hamsa a cih ahi hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Topa Jesu tawh a kimu khate, Topa Jesu tawh a kituak khate, Topa Jesu kiang a zuante pen lungdam in ah, cidam in ah, kipak in ah a ciah kik vivete hi. Ahi zongin ah tuni a mihau khangnopa pen Topa Jesu kiangah ama tawntung nuntak a ngah nading lampi dongin Topa Jesu in hong siang gen in ah a hoih penpen le a picing penpen le a manpha penpen ding gen a hilh hi mah ta se leh amah pen kizo zo lo in ah ciah kik hi. Topa Jesu thupha ngah kha lo hi. Lungnopna ngah kha lo hi. Lungdam kipakna ngah kha lo hi. A tawpna Topa Jesu nungzui suak zo lo hi. Tua pen i ciapteh ding tuni a Lai Siangtho i hong hilh ahi hi. Ahi zongin ah Marku a lian 1 neu 13na sung ahi zongin, a lian 8na sungah ahi zongin ah Topa Jesu tawh a kimute, Gadara khuami dawiveipa Topa Jesu tawh a kituak ciangin Topa Jesu in dawi hawlkhiatsak in ah amah pen cidamin lungdam takin ah a inn ciah kik hi. Syria gam Phaesonia khuami numeinu i tanu zong Topa Jesu in tua mah bangin ah damsak in ah Topa Jesu tawh a kituak a, Topa Jesu a zuan a, Topa Jesu a belte a lungdam le a cidam le a maitaisa a ciah lo kuamah om lo hi. Tena i kipatna i gen, hih i lungdamna, hih i lungnopna, hih i thupha ngahna tawntung nuntakna a khaktan thei bang hiam? Tua in ah i neihsate tungah kingak luatna, neih le lamte tungah kingak luatna, ahih kei leh Topa Jesu gam sangin, vantung gam sangin, Topa Jesu nungzuihna sangin ah neih le lam i sum le pai hauhnate i nungzuihna ahi hi. Lam khat panin ah huaihamna ahi hi. Tena i kipat a i gen zawngmatna i cih pen, zawngmat dan a ol penpen a khut ta ciang vangsakin tua sungah ama nek ding a duh koih in ah a khut tawh tua a phamat takteh a khut dokkha zo nawn lo ahih man tua bangin ah zawng kiman ziauziau hi a cih mah bangin i thupha ngah ding hong khaktan ahi, gupna i ngah ding hong khaktan ahi, leitung neih le lamte, nate, hauhnate, pilnate, kiphatsak kiliatsakna le duh huaihamnate nusia in ah Topa tawh kimu in, Topa tawh lungdamna Lai Siangtho a kimu mite lungdam kipak taka a ciah kik mah bangin ah eite zong Topa kammal tungtawnin Topa Jesu tawh kimu in i natnate pan damna, i launa teng panin lungmuan khamuanna le tawntung nuntak nopsakna i ngah nadingin ah kikhopna, thukham zuihna, thungetna, sehsuah piakna ciang bek hi lo in ah Topa upna tak tawh i kim i pamate khual zo a, Topa i itna tak tawh midangte it zo a, a picing Khristian nuntakna tawh nungta in ei bek hi loin midangte vantung gam a tun theih nading kongpite a honsak zote hong suahsak nadingin ah, a za a ngai mimal khat ciat tungah i biak Pasian i tan ciat dingin ah thupha hong piaksak ta hen.